sin cawn khawhnak um lo. Mandalay zong a lin tuk la hi cu. Lu ta kan tlik le. Mandalay ah vai lo in tikah zing ah kan phan le Mandalay cun zan le kan len colh le cun kan ngiang u. Okay le. Vai lu ta. A sing hi da chuah le ma. Tikhor hika tikhor remnak kong la bai he. Tingkul in ka ti an zong bak lo an ti. Ting hlei li an kha ta kan in chap an ti le si ko ne se ka ti. Le ting riat kha thok chan zan le khan va lak i. Nan i dawh tuk cun zuar ka hau lai ti he. Na man tuk sang lai te. Si ve, si ve. Kan i dawh lo tuk lio ah na kan sak le. Hi ma a ro ro in thaw deuh cang la lo ma. Hei hla. Nan za lai ma ro cun a bawng ko ko. Khuafo nih Khuafo nih laksawng kan pek mi si hi. An cancer te a mun an zuar cu. Ha? Mun an zuar cu cancer te. Amu bak an atu a kan ke kan ku ke. A zawng ta bak rak ku ning ken kual ding chok. Siahri le hodah khualtlawng? Siahri le hodah tlawng? Siabawi le nei le pa bik le keimah si ko le. Alu zong kha suah chih ko hna maw? Suah chih hna le bai hna la ziah. Kai nak eh. Nga lu ma. Sila. E zong ta e zong ta si. A kai lei ko tha ko tu. Pi hang zu. Kai kha tha chu te. Kai ong sa ka ni. Championship si ve ko he. Hi laksawng zeidah hmu la? Championship ah cun. Bye bye. An ni kha an lak kho si lo, an nupa lawng an lak ti bu nih midang lak kho si lo. Unau nan te. Ka hmai phiah lo he. A lei ah chuah len si lo he an kai nih. Ka hmai phiah lo la kan cang he. Kai kai ngai lo. Kai ngai lo te zong cu. Mah kha na nei te a ngah ko te mah kha ei zong kha. Kan ni tu kawl a thlung mi la phak te thlung mi ding lo. Cathing hi hiti a rual te kan si cia khang ngai kan um lo. Ka nu le thing vel kung te Na ha zong ti lo i ma na te ti kan tlai i kan cia. Na ha khat. Tangka le ka Buak na zu ma khan e. Ka ciak nik le nang phun bala ne ngakchia te kuak cu mi sia te. An nungak le ang nungak le Ka chan ti na ka pe de na ka bai na. An theih ti. Hawinu cu a ti a tam a si ko la. Hawinu nih Amah nih cun ka hawinu ti. Oh, ka hawinu nih zeidah ka ka chungah a ka tu a ti ti ko cu. Ka khan rawl cu ei ti lo ka mi fak ti peng le rawl cu ei ti lo le. Phul tuk khin rawl zong cun thei pha lo man te kho pa lengmang si ti lawng a din Kan cozah kha Sibawi te in cun a hi hi in a thi zuang ha ma zuang lo Ai, khen lai kan ti a khen lai khen lai le cu kan thei kho. Atu hi ti nan chim kho a ṭha bik mi si ko. An thei hrim la lo. Cun nga caw hi pinlei nga sa nga sa nga caw hi ka ṭhen lai i pinlei ca le inn ca le. Hnu vei deuh ca zong khan. Hnu vei deuh ca hau lo. Ngakchia pawl ca le riang te vei le tiah. Sisan mong ma thol ro na tla lai. Ko ngaih cu. Ka cu van mi leng leng cu ruah mi ka nei. Keimah na ka zeih ve. Ko zong na nei la. Tu zong. Si chu zong na nei la. Zei nan cawi lai hi ti rawn na ding cu le Ka cawi piak ta. Ka ti kha vei khan man cawi la. Kan run da. Oh. Pum fa deuh mi vei te man ti lo ti man rawn ko la. Ba ti te Ba ti te khan. Kan khuami pawl. Thiam ra ko ma. Dam ma. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung daihnak in a khat. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat. Ka tuahnak le ka umnak ah ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko. Jesuh kut in a ka hruai ko. A ka hruai ko. A ka hruai ko. Amah kut in a ka hruai ko. A kut in a ka hruai caah lungfel zulnak ka lung a si. A caan ah sifak cang lai. Ai hmasabik ah caan ṭha kan petu Bawipa kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah hika dawtmi hna lunglawmhnak thlacamnak hmun ah a rak chuak khotu dawtmi rualchan cingla nu le pa pi le pu u le nau vialte nan dihlak cungah le kan pastor te cung zongah lunglawmhnak pi kan ngei. Pathian a min thiang kan thangṭhat i cun ramhla in a rak rami a rak kan tlawngmi kan fapa Tlingtling cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa ṭha caan tampi ah hin khi bantukin ralian bak an va um tikah hin zeitik chan te ah kan i hmu kho ti hnga maw tiin caan tampi ah hin minung lei sinak le kan hmai le kan kam tawk in kan umnak ka hmu tin khua kan hei zuam maw kan hei conh tikah hin kan i hmu kho ti hnga maw ti khin caan tampi ah hin khua ka lung tawn Pathian nih ṭha tuk hringhran caah kan umnak ka hmun cio ah Bawipa nih dam i lawm le him tein a kan zohkhenh i nihin ni hna zongah hi bantukin dam le lawm tein i tonnak caan ṭha kan hmuh khawhmi hna le hmunkhat tiah Bawipa ṭhatnak i kan thangṭhat ṭi khawhmi hna Pathian ve le dawtnak a ngan thawng a si. Bawipa hi a lianngan hringhran ko. Cucaah Bawipa hi fak tiin kan thangṭhat awk hrimhrim a si ko zong kha vun chim ta ka duhmi a si. I keimah nih caan kha ka hun tlaih ko lai i i Baibal thiang ka hun rel lai i ka rel tikah kan hramthawknak ah khan Pastor Cin Khua Ciang nih thla a vun kan campiak te lai. I thla in. daw biktu kan nih kan biakmi kan Pa kan Pathian. Bawipa a liam ciami caan in hi na dawtmi na fapa hi hika hmun te hin a chuak i ramleng tiang Bawipa umnak hmun hika hmun in a chuahka tein Bawipa Pathian tu ni caan tiang lam a hruai a zohkhenhtu cu nangmah na si. Bawipa Pathian tu caan zongah hin hi inn te ah hin Bawipa hi innchungkhar khal te he hmunkhat te tonnak caan ṭha a kan sersiam piaktu cu nangmah na si caah na sinah lunglawmhnak tampi kan ngei ko. Bawipa hi hmunkhat te i tonnak lunglawmhnak thlacam nak chungah nang nih Thlarau Thianghlim in lam kan hruai kan umpi law Bawipa hi kan i lawmhnak hi Bawipa kan theihpiak kan ngaihpiak law hi na sinah raithawinak kan tuahmi hi Bawipa kan cohlan piak law Bawipa Pathian hi thawngin hmailei caan zongah hin na thluachuah pakhat hnu pakhat a dong khomi nangmah sinah lunglawmhnak bia chim kho pengmi innchungkhar kha rak siter ko. Tuzaan lei caan i kan thlacamnak a hramthok a lai a donghnak tiang Thlarau Thianghlim in lam rak kan hruai kan umpi ko tiah hi bia vialte cu a kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Kannih kan sual sifah in Kannih kan sual sifah in Kan hawi Jesuh a si lai. Hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte. Pathian sinah kan duh vialte. Al ahcun a ṭha dah ngai. Al ahcun a ṭha dah ngai. Na ngamnak tampi um lo i. Na ngamnak tampi um lo i. Fahnak ngaihchiatnak. Fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah. Kan duh vialte Pathian sinah. Al lo in kan um caah. Al lo in kan um caah. Fahnak le tukhorh kan huam maw? Chungkhar nih Pathian sinah lawmhnak a chim duhmi a si zong ah cun cakcak duhmi a si zong ah zalong tein an hung chim lai i Caan ṭha, caan sunglawi, a nuam tukmi a kan phanhtertu kan nunnak petu Bawipa a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Nihin hi kan church lei zongah program ngan bikmi um ko nain cu kan program kaltak in Mi innchungkhar kha caah thluachuah halpiaktu dingah rak ra khomi kan pastor te nan dihlak cungah siseh, rualchan cingla innpa chakthlang ah kan dawtu vialte nan cungah lunglawmhnak kan ngei ti kha a hmasa bik te hun chim ka duhmi a si. I Mi tampi kan hawi dawt hna tampi hi hi bantuk kan ram khuk le thal a vun i thlen, chan a vun i thlen tikah kan fale tete kan u kan nau tete ramleng ah ul hlawh te ah an hung vakvai an hung chuak dih hna i An hawi cheukhat hna cu fanu te le fapa te le nu le pa i hmu tong loin ton lem loin a ummi hna tampi an um. Fale zong nih kan ram te seh kan hung tlawn an ti tikah a nu maw rak bau, a pa maw rak bau, unau maw an rak bau. Cuticun tlamtling loin caan nih a liampi a tampi an um. Bawipa kan caah ṭha tuk i atu ah hin nu le pa he ni he far he inn lak i nu le pa rualchan cingla hawikom vialte he nuam tein i ton dingah Bawipa nih thluachuah a hun pekmi kan fapa Tlingtling damte rak phanh tikah hin Pathian thangṭhat lo kan um kho lo. Kan i lawm tuk hringhran. Amah cung zongah kan i lawm. A caah khua khangtu Bawipa hi a cungah lunglawmhnak tam tuk kan nei. A hung tlun ahhin a pa zong a dam liote innlak a pa le zong a pate le zong a papi le zong an dam liote a nu le zong an kan dam liote thengmang te a hung phan i ahohmanh ihkhun cungah a rak itmi a rak tlumi kan um lo. Amah zong kaa lawm tuk dam tein kan hmuh hna i a kan ti len cun kanmah zong kei hlei hna nih cun ka ti ah ka fa mah nakin ka thau ti hlah mah nakin va ṭhang len duh ti hlah. Atu bak te hi a za bak tein kan hmuh i na mit lio na mit hmai te zong A ning tein ka hmuh tik kaa lawm tuk ka hei ti len i dam hirhiar tein a rak kan phanh tikah hin amah zong aa lawm, kanmah zong kan i lawm. Hi pa chakthlang vialte zong nih kan lawmhpi, rualchan cingla vialte zong nih kan lawmhpi. I kan fale lakah hin hi kan fapa te hi mi fangkhat chuak te a si i a hme tein dawt cukmak-mi a si. I a hmet tein a nunning a ṭhanning kan zoh lengmang tikah hin nihin ni tiang ah hin nu le pa nih a cungah chim ngai lo, chim na ngai lo, na vak timi bia hmanh hi a cungah kan chim kan thei bal lo. A u a nau dang vialte, dang kan fale vialte nakin amah hi nu le pa lungtong te bakin Bawipa nih ṭhan tein a ṭhanter i khuadang ramdang ah kan kaltak tiang ahhin a cungah thinhunnak zong kan ngei lo, ngaihchiatnak zong kan ngei lo. Kan auh hmanh ah hin a min taktak hmanh auh loin duhnak in min dang dirhmun ah kan auh i cuticun nihin ni tiang a nunning hi Bawipa nih dawh tein a nunter. Aho ni le fa zong an ngaihchiatter hna lo. Aho u le nau zong an ngaihchiatter hna lo. Hringtu nu le pa taktak hmanh nih hin na vak tuk timi bia hmanh nih a cungah an chim bal lo. Cutluk cun duhnung tein hi kan tling i Bawipa nih lam a hruaimi a si. A mette Bawipa sinah thluachuah halpiak dingah Khrihfa pastor upa sinah kan chan i thluachuah kan hal hong kan halpiak u kan ti i an kan halpiak ning le kan duh ning te bangin nihin ni tiang a ṭhangmi pa pakhat si. Kan chung takha ve lakah amah pakhat hi cuti te cun a ṭhangmi si. Cucaah cun Bawipa cung kan i lawm tuk. Mi he an va si lai maw? Zu a va ding sa va ei lai maw? Malaysia zongah ramdang a va lanh tik zongah ti zong hi kan thinlung chung kan phang bak lo. Zeicahtiah kan fa si bantukin a ṭhan ning, a sining kha kan mitthlam te a cuan tikah hin kan hna hin bak mi Tling a si. Cun Bawipa nih thluachuah pe zungzal ko seh ti hi campiak kan duh. A nupi le fale te he an hung tlung lai i nupi le fate zong an ve cang caah tiah kan lungthli tum in saduh kan that len kan i ngaih len nain caan te aa rel rih lo caah amah pakhat lawng a rak kan phan kho i sihmanhsehlaw nupi le fale zong nih khatkhat cu Bawipa nih lam a kan hruai lai i kan sin te phan kho lai tiah zumhnak nganpi kan ngei. Pathian thluachuah kan pe ko seh. I atu ni hnih khat te cu a cam cang i Falam lei zongah pi le pu le hna zong a va tlawng kho hna. Cun tamtin nungak te zong kan um ti rih lai hi chungah Pathian nih kilveng ko seh. Cungpi tlang ngai thilri zong in kan hram ko seh. Cun nu le pa le rualchan cingla vialte inn pa cakcak zong kan dihlak tein a caan chungah hin zawtnak fahnak aa dawh lomi, a ṭha lomi forhnak Satan rianṭuannak zeizong vialte in kan khamh seh law dam tein a caan chung te hi rak. kan hruai ko seh. Cun an nih an khuasaknak le an tintuknak khuapi fate sin zongah caan a program ning kan ap tikah Piar lei zongah Pathian nih lam sehlaw dam tein a kul laknak a nupi le a fale a va phanh khawhnak hnga Bawipa nih lamhruai ko seh ti kha kan duhnak a si. Cun pakhat te chim ka duhmi cu kannih hi kumkhua upa lei kan si cang an nu le pa le pawl. Cucaah cun hi nu le pa kumkhua upa kan si tikah hin amah cung i cak duhmi pakhat te cu ni nikhat cu kan caan kho phan cio lai i an rak kan tlawn khawh hlan hna zongah kan Pathian nih nan caan tling ti ahcun rak kan chung hnga dingmi khi lawngte kan si. Kan ṭial lo kan um lo kan zawt kan fah tampi kan si tikah Hmailei ah amah cungah cah a duhmi le amah zong nih a thinlung cungah aa cinken i Bawipa sin i thluachuah kan halmi vialte hi Bawipa nih a kan pek khawh nakhnga dingah zanlei i kan pastor te zong thluachuah kan thlacamnak kan in fial duh hna. Kannih chung hi fa tampi a ngeimi kan si lo. Kannih nih nu pahnih pa pahnih an si. An naute nih hi kan kaltak cang caah dawtceu pakhat lawng hi a si. A far le pahnih, mikhun he pathum, zungcar nih a kan kaltak. Cun Timpeng nu nih pa pathum le fa nu pakhat a hrin tik hna. Susu Ceu nih Hakha a tlung i Keipi cu hna cu Kawl lei kan hmuh ta. Timpeng le Susu nih kan ve duh cu pakhat lawng ei kan Cyrus nih fapa fangkhat lawng aa ngeih ve hoi i fanghnih aa ngeih ve hoi hna i ṭilfam pakhat te lawng an si. Ado pa nih ado pakhat te a hrin tak i a kan thih tak tikah ado mi fang khat lawng a si. Zabiak nu nih a kan thih tak tuan pinah fapa pahnih le fanu pakhat a hrin hna i Tangnu nih tuante a kan thih tak tikah manglo le ziknak pakhat lawng a tang. Ka hin ralṭha le chimchim le tlingtling hna pathum te lawng an si. Kan fale hi thum taktak lawng an si tikah hin thla kan cam zungzal. A tangmi nungmi tete tu hi Bawipa nih a kan huhphenh piak ko hna seh, a kan zohkhenh piak ko hna seh ti hi kan thlacamnak a si zungzal i cucaah cun kan fale tete nih thum te lawng an si tikah hin an nu le an pa kum upa lei mi nih khat i kan mi kan va chimh tak ti hna zongah hin an thinlung chungah hin mitlawmte kan pa le unau rual cun ka vun chim ṭhan cu mah doi nih fanu pahnih lawng aa ngeih i pa pahnih cun kan thih tak ve hoi i cuticun atu ah US ah an nu farual thum tein um fa pakhat pahnih hei ti pathum hei ti Tikhan khuasami kan si, tikhan nungṭing ngai kan si. A tangmi kan fale tu hi Bawipa nih nun damnak le misawmza hun chuah ko hna seh. Rak i daw cikcek hna seh law pakhat le pakhat an zawn rak i ruat hna seh ti kha tling cungah hin cah ka duhmi a si. Cun US lei ah a um deuhmi an farle tete zong an sia, aa daw zong sia, susu timpeng zong an sia, cun amah zong sia khin mah doi fale tete zong an sia, mangbor zong site zong nikhun zong cuticun ka nu ah cu nu nih bia ka cahmi te kha rak i daw cikcek u, pakhat le pakhat nan zawn i ruat u, rak i thei u. A lang patlang nan um ko hmanh ah rak i daw cukcak u tiah pakhat le pakhat fom rak i set u. Nan zaw man in dam tiah rak i hal lengmang u tiah bia a ka cahmi te kha timi kha cinken seh timi ti kha ka duh. Cun an sinah a um kho lomi ramdang zongah kan fale tete dawtmi te ti an um a um ciomi vialte zong hi lamhlatpi a si ko bu ah thawngpang te rak ka hal hna seh, rak ka daw cekcek hna seh ti kha ca ka duhmi a si. Cucaah cun mei hi unau rual hi kan thi hnu zongah an rak dawt khawh nakhnga Pathian sinah thlaza campiak u ti kha kan cah duhmi hna si. Cun atu ka ti bantuk cun a biapi bikmi siseh, dam tein khua le ram phan seh timi te kha thluachuah rak kan halpiak u ti kha kan cah duhmi hna a si. Tampi nan cungah lungdongnak ka ngei. Tluk in cungah khat sang le zei vialte dawtnak kan kan pek dih hna. Ka lawm tuk in kan duh ko le tampi tampi na chuak cungah lawmnak tampi ka nei. Cun a dang cu lunglawmnak cun chim ti cang ko i thlacam ca thlacam hal ding ka duh ti cu kannih kan family hi Pathian hi a duhnak ngan bik a chia khomi chungkhar kan sinak hnga thla ka cam piak u. Cun tu hi kan nu hi nurse cu a kai i tu hnu hi kum hnih nolh ding si. Mah kha a sian kainak kha ṭha tein tlamtlin khawh nakhnga tu hi hmai kum lei cun kanmah state khan a ngah deuh rua lo, state dang ah ṭhial deuh ding si. Mah kha state dang ṭhial ding cun a har ngai sian kai kha. Mah kanmah state ah ṭha tein a ngah khawh nak ding thla kan cam piak. Mah cun tu kan nu hi a khuh pah lengmang i a dam rih lo an ti, mah ca zong hin thla kan cam piak u. Mah cun tu hi ka lawm bikmi cu ka pa ra zoh, ka pa ra ve a si, ka pa hi dam lo tuk an ti, ka pa hi dam tak in ka hmuh i Pathian sinah lawmhnak rak ka chim piak u. Kan nu ka pa zong mah cun dam tein um cun kan nu hi sianginn a dih tik hin ra tlawn ṭhan kan i tim. Amah hin ka fanu zong hi ngan deuh seh. Cu amah ka fanu kha kaa ratpi ko lai ka ti khan a dawt pa nih duh lo. Anih cu a lit a tuar lo caah khan a thei lo caah lampi an a thah le ka ti. Mah ruang cun si hmailei cun mah zong kha tei khawh i nu le pa le pi le pu chung le khar vialte sinah e mah hi ka chuahnak hmun si, mah hi ka ram si ti a theih ve i duh lo dawtnak thinlung a neih khawh ve nak fanu a si khawh nakhnga mah cu rak umpi ve ko. Mah cun mah hmailei kaa timmi ka nu le ka pa seh rualchan vialte tu kaan hmuh bantukin ṭha tein hnulei zong hmailei caan zong saupi rak kan nunpiakmi nun saupi Pathian nih rak pek ko hna seh timi kha thla rak ka campiak u. Mah cu si ko, ka lawm. Kan sinah dawtnak in lung ko. Thiang Thlarau he kan i sinah run kan umpi ko tuah. Kan sinah um zungzal. Bawipa kan i nawl ko. Bawipa ra law kan i sinah ruahchannak kan pe tuah. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah dawtnak le zaangfahnak velngeihnak ruangah hin kannih unau rual hika hmun ah ra in kan dawt ngaingaimi tlingtling ramhlatpi ah ummi fapa nangmah nih lam na hruainak ruangah hika hmun te ah hung in dam le lawm tein tluang tein na phatternak kong he pehtlaih in hringtu nu le pa nih Bawipa Pathian an i lawm. Cu lawng si lo fapa zong nih aa lawm i u le nau rualchan cingla sang le veng Khrihfabu kan i vialte zong hi kan i lawm i hi i lawmhnak nangmah thangṭhatnak le na sinah lunglawmnak bia chimṭinak le thlacamnak caan ṭha ser i hi an rak sermi chungkhar hna program chungah hin kannih vialte zong a kan sawm i tuzan lei caan ah hin a sunglawi tukmi ni le caan zarhpi thiang ni caan ah hin dam le lawm tein i hmuh i tonnak le na ke hram ah kun in nangmah biaknak thangṭhatnak nunnak dihlak ruahnak. zeizong vialte ap in hi bantukin thlacamṭinak na hmai ah kun in nangmah sinah thlacamṭinak nangmah biaknak thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hman khawhmi hi a rak si caah hin na cungah hin kan i lawm tuk hringhran i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa Pathian Fapa tlingtling dong hi nangmah nih na dawt tuk. Hika hmun tiang hi lam a hruaitu nangmah na si caah hin na cungah kan i lawm. Hika um chung te zong ah hin Bawipa nangmah tu nih hin lam hruai hram umpi hram law Bawipa harnak lungretheihnak ṭemṭawnnak zeihmanh um lo tein zalong tein luat tein nu le pa sin zongah u le nau rualchan la sin zongah sang le veng u le nau vialte sinah hin Bawipa diriam tein lunglawm tein hnangam tein caan ṭha caan sunglawi a hman i cuticun Bawipa i chuahsualnak dawtfahnak harnak lungretheihnak ṭemṭawnnak um lo tein nangmah huhphenh zaangfahnak thawngin ka hmun te ah hin Bawipa caan a hman i cuticun Bawipa nangmah umpinak thawngin caan a hman dih hnuah a umnak USA lei lei zong ah hin tluang tein a kir ṭhan i nupi fale le a rianṭuannak chung zong ah hin ṭha tein a lut i rian a ṭuan i Bawipa i hmuh i tonnak le khika hmun ah khuasaknak caan zong a um ṭhan khawhnak ding tiang zong Bawipa Pathian thla kan rak campiak ṭhan. Nangmah tu nih a hramthawk in lam hruai bantukin Pathian lei zongah lam hruai ṭhan law thluachuahnak he caan Nangmah an bochan i Bawipa duhnak hi zeidah a si ti ruat in a duhnak tu kha ruat in nunzia thiam i cuticun a rianṭuannak zong a hlawh a tling chin i nu le pa zohkhenhtu, unau zohkhenhtu, sersiamtu, thilrit chantu le mi vialte caah hin Bawipa bochanmi pasal patling dirhmun ah zong a nunnak caan hi a hmang khotu a si i nupi fale ca zongah hawikom cinglar u le nau vialte sin zongah kan i bochanmi kan hngatchanmi pumno te upa pumno te a si bantukin pa can nu can dirhmun zongah pehzul te nunnak caan a hmang khotu a rak si khawhnak ding tiang zong a nunnak hi nangmah nih rak bawm ṭhan law hmailei a kalnak lam zong hi luanter rih hram ko tiah hin thla kan cam. Pumsa ngandamnak thluachuah zong hi pe ko. Cun thlarau lei in fimnak, thil ti khawhnak ṭhawnnak, huham zong hi nangmah nih hin rak thuam law hmailei ah hin lunglawm tein caan ṭha caan sunglawi zong hmanter rih hram ko tiah thla kan cam. Atu ah hin aa tinhmi, a duhmi tete zong thil tampi a um. Cu vialte zong a herhmi, a duhmi, aa tinhmi, a saduhthahnak vialte zong a dotdot in nangmah bawmhnak le zaangfahnak thawngin nangmah an bochannak thawngin pakhat hnu pakhat na thluachuahnak zong a dong khotu a char khotu dirhmun zongah dirter rih hram ko law hmailei a kalnak lam zong tluanter rih hram ko tiah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian atu ah hin a nupi le fale zong Bawipa rak rat ding a si ko natein Bawipa an rak ra kho rih lo a nupi zong nurse training a kai lio caan te hi a si caah hin hmailei caan zong ah hin hi training a kaimi te hi ṭha tein chuak lak i a kai i khua le ram miphun mi vialte ca zongah khika hmun ah Laimi lakah Mirang lakah mi vialte miphun kip cawhnak ah Bawipa Pathian ṭha tein rian te zong hi a ṭuan khotu a si khawhnak ding tiang zong hi training a kainak in hmailei saduhthahnak zong hi fanu te nih zong nih hin a tlin khawh ve nak ding ah nangmah tu nih zaangfah law hi a tinhmi le a saduhthahnak zong tlinter in thluachuah zong pe ṭhan ko tiah hin thla kan cam. Atu zong ah hin Bawipa state dang ah hin atu ah hin Bawipa hi a dih hnu in kai ding a rak si tikah hin hi program vialte zong hi Bawipa Pathian ka dang hmun dang state dang ah hin kai lo tein an umnak khua le ram te ah hin pehzul tein dongh tiang a kai khawhnak ding hi saduhthahnak zong nangmah bawmhnak le zaangfahnak thawn a tling khawhnak ding ah zaangfah rih hram law hi fanu hi a saduhthahnak lungput tum tlinter in thluachuah he nak he kar hlanter rih hram ko tiah hin thla kan cam. An fate zong ṭhan ṭha ten ṭhanter law nu le pa caah lunglawmhtertu thluachuah phortu a si i hmailei caan zongah hin an saduhthah bantukin Bawipa nu le pa dam chung nun chungah u le nau vialte an dam chung an nun chung te zongah hin Bawipa an fate zong siseh an nu zong siseh chungkhar tling tein hmailei caan zongah hika hmun ah i hmuh i tonnak le an rak tlun ṭan khawhnak ding tiang zong hi program vialte zong hi Bawipa hi saduhthahnak vialte zong nangmah nih tlinter hram ko ti zong hi thla kan cam. Bawipa Pathian hmailei caan zongah khika khua le ram an um tikah mi vialte caah zongah hin cite bantuk an al i meiceu bantukin an ceu i bochanmi dirhmun ah hin an nunnak caan te zong an hman khawhnak dingah le khika hmun i u le nau vialte zong nih hin Bawipa Pathian an i bochanmi le cun khika hmun i ummi u le nau vialte zong pakhat le pakhat an i pehtlaih an i dawt i atu ah hin hika i a nu nih a cah bantuk tein hmailei caan zongah hin u le nau an umnak kip ah hin Bawipa i pehtlaih in i dawt in nangmah mithmai doh in nu le pa u le nau lunglawmhtertu thluachuah phortu tlamtlintertu an rak si i hi unau rual le hi tu le fa vialte zong nih hin Bawipa thluachuah phortu an rak si hlei ah hin nu le pa caah mithmai hngaltertu, thangṭhat cotertu le thazaang thar a petu an rak si khawh cio nak dingah an umnak kip ah hin nangmah nih hin a ṭhami ruahnak lungthin he an nunnak caan hi an rak hmang i cun an theih khawh lomi an hngalh khawh lomi zong hi theih khawhnak hngalh khawhnak fimnak in nangmah nih lam rak hruai cio hna law nangmah mithmai zoh nunzia an thiam i an duhnak zong Bawipa Pathian nangmah na duhnak tu kha an duhnak sang bik ah chiah in hmailei ah kar hlan zia nunzia zong an thiam khawh cio ve nak ding le thluachuahnak zong an herhmi tete hi a co khotu a dong khotu an rak si khawh cio nak ding ah an unau rual vialte tu le fa vialte nangmah nih thluachuah pe dih hna law hmailei caan ah hin Bawipa Pathian kar an hlan thluachuahnak he kar an hlan khawh cio nak ding ah zaangfah cio ko hna tiah thla kan cam. Cun Bawipa Pathian atu ah hin iangte le chinchin zong chinchin zong ka dang ramdang ah hin a um anni zong an chungkhar nangmah nih thluachuah pe ko. Nu le pa lunglawmhtertu thluachuah phortu dirhmun ah na dirter kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah annih an pa he an chungkhar hi nangmah nih thluachuah rak hmang ra pe rih hram law chungkhar sersiamtu dawhtertu tlamtlintertu an si i nangmah mithmai zoh in nunzia zong an thiam khawh chinchin nak dingah an nunnak hi lamhruai law an rianṭuannak zong an hlawh rak tlinter hram ko tiah thla kan cam. Iang tete chungkhar zong nangmah nih thluachuah pe rih ko. Bawipa an ṭuan an kawlnak an khuaruahnak vialte cungah lamhruai ko. Upa bik te a si nu le pa zohkhenhtu aa naih bik in zohkhenhtu an rak si bantuk tein annih zong an saduhthahnak lungthlitum vialte tlinter law lunglawmhnak le hnangamnak le daihnak in hmailei an kalnak lam zong tluanter hram ko. Nu farual pa farual te hi Bawipa na daihnak in nifatin umpi zungzal hram ko tiah thla kan cam. Cun Bawipa hringtu nu le pa zong nangmah nih nihin ni tiang ngandamnak na pek thluachuah na pek kan i lawm. Bawipa Pathian atu a iang te pa zong dam lo lengmang in a um sihmanhsehlaw nangmah chungmuru in nangmah he i pehtlaih in zumnak fek in dirhmun fek in nihin ni tiang a nunnak caan te zong hi a hman ti hi kan hmu tikah kan i lawm. Atu cu biakinn te zong hi a phan kho cang. Bawipa na cungah hin kan i lawm tuk. Hmailei caan zong ah dam chin lengmang, ṭhawng chin lengmang in a um i biakinn te zong a phan i nangmah an biak an thangṭhat i cuticun Bawipa hliphlau ten zalong ten ṭemṭawnnak zeihmanh um lo tein nunnak caan zong pehzul ten a hmang khotu dirhmun ah dirter rih hram. Bawipa fale tu le nih an saduhthah bantuk tein kannih vialte zong nih hin kan duhpiak bantuk tein nun khuasaunak laksawng, lunun ngandamnak laksawng zong hi kan pekpiak rih hram ko law hnangamnak le daihnak le damnak ṭhawnnak lunglawmhnak in an nunnak caan te zong kan hmanter hmanter rih hram ko tiah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian Iangte nu zong nihin ni ah chungkhar zohkhenhtu bik a si a cungah upatnak kan pek kan i lawm. Bawipa va le fale tete zohkhenhnak cung zongah nusal ṭha nutling dirhmun ah na dirternak cungah kan i lawm. Hmailei caan zongah hin a nunnak hi nangmah nih lamhruai ko, a lunglawmhter ko, a hna ngamter ko. Na daihnak le hnangamnak in umpi law fale tu le sinin mithmai ṭha hmu i aa lawm i vale sinin thangṭhatnak zong a co i aa lawm i hnangam tein sarem tein nunnak caan tawite chungah Iangte nu zong pehzulh tein lunglawm tein caan a hman khawhnak dingah pumsa damnak, thlarau damnak le lunglawmhnak in hmailei kar hlanter rih hram ko tiah thla kan cam. Cun Bawipa u le nau vialte zong na daihnak le hnangamnak in umpi hram. Cun Bawipa tu le fale vialte zong na daihnak le hnangamnak in umpi cio ko hna. Bawipa Pathian tuzan lei caan ah hin chungkhar hna nih hi kan fapa te tingting kan sin te a phannak lunglawmhnak in hi bantukin Bawipa na sinah hin raithawi thlacamnak Bawipa tuahmi a rak si bantuk tein hi bantukin raithawinak hi Bawipa nangmah tu nih hin kan cohlang piak law cuticun hi fapa te zong nih hmailei ah thluachuahnak a hmu i nu le pa zong an ngan a dam i a tangmi u le nau vialte zong nih an saduhthahnak a tling i lunglawmhnak kaupi thukpi in hmailei ah hin an nunnak ah hin na hlum na alnak hi an tep i Bawipa kau chin thuk chin in lunglawmhnak zong tampi a co khotu an rak si khawhnak ding tiang zong an nunnak hi Bawipa Pathian a let tampi in thluachuah rak pe law hi chungkhar sinah thluachuah ruah zong cat lo tein rak surter rih hram ko tiah hin thla kan cam. Bawipa Pathian thla kan cammi vialte a tlam a tling lai lo, tlamtlintertu nangmah na si. Na fapa tingtling a nunnak hi na sinah khan in ap. Nu le pa nunnak vialte zong na sinah kan in ap. Bawipa u le nau a za a tangmi tu le fa vialte an nunnak zong na sinah kan in ap. Cun kam hnih chungkhar u le nau vialte an nunnak vialte zong na sinah kan in ap. A ṭha bik in nangmah nih lamhruai cio hna law thluachuah zong a thar in pe dih ko hna. Hnangamnak le daihnak le lunglawmhnak in caan ṭha caan sunglawi zong hmanter rih hram law Bawipa nunzia zong thiamter chinchin ko hna tiah hi bia vialte a tlin khawh nakhnga a kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah zaangfal in thla kan cam kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Amen. Tucaan cu Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna lai i kan thawngṭha chimtu Pathian kan caan kan pek hna lai. Tuzaan lei caan ah kan zapi ruahṭi ding i ka bia ngeitu cu Pathian a si. Cun a hmun hnihnak ah Salm number 108, sorry 107, caang 20 le caang khatnak, Salm number 107 caang 20 le caang khatnak. Cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi ruangah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si. Cun a donghnak i a vun rel ṭhan ka duhmi Hebru cakuat dal 13, Hebru cakuat dal 13 caang 15nak te kha si. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak a si. Cathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Hi kan cathiang relmi chung i kan luh hlan ah lunglawmhnak bia tawi tein van chim ta ka duh ve. Hi tuzaan lei caan hin Pathian nih tikcu le caan ṭha a kan serpiak. Minung nih kan ruah kho lomi caan chungah a sinah lunglawmhnak biachim dingin innchungkhar khar hna zong si kannih kan zapi zong nih caan ṭha kan hmuh caah a si bik ah pumpak zong in Pathian min ka thangṭhat. Cun innchungkhar khar nan cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun tuzaan lei caan ah hin pastor te zong panga paruk kan ra i cu lakah cun keimah ngakchia bik ka si. I upa kan u le kan pa le zong an um ko nain keimah nih caan a on hman tikah hin a hlei in hika i ṭuanvo a ngeitu a hlei in kan pastor ka rianṭuan hawi pastor cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha kan chim ka ka duh. Hi siamah ya nih kan van luh ah khan nangmah nih thawngṭha kan chim tiah ti i kal lem lo zeicah ti si ahcun ka lungteng ka sia zong a herh pah. I a ruang cu hi kan tlingtling hi keimah siangkai ṭi kan ngakchia te siangkai ṭi kan si. Cun khattelei in atu keimah dirhmun hi vun chim si ahcun keimah zong tu kum in sangling lei rianṭuan ding ka si tikah hin Khrihfabu chung i kan um ko zongah pastor taktak i kan ṭuan lo tik hin caan hmuh le thawngchim caan hmuh zong hi a har deuh cang lai i thlacam tete nan ka sawm caan zong nan sin i tel hi pumpak nih ka sawm lo cun a har ngai ding ka si cang. Pastor te dihlak tiah ti zong ah khan tel lo ka fawi cang i ca cun ka vun i tenh pahnak zong ka si i a hlei in tlingtling chung zong hin pumpak pumpak in lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantuk in ramleng ummi u le nau te hawi le kom hna caan zeimawzat hung rauh hung rauh hnu i chungkhur khar lawng si loin hawi le kom tete kan vun i hmuh ṭhan tikah hin kanmah cio zong kan i lawm i Pathian min zong pumpak in siseh cun Khrihfabu min zong kan thangṭhat ti kha van chim ta ka duhmi a si. Hi kan Cathiang relmi chung khan lut colh ko hna usih law tawinak in van chim khawh kaa zuam ko lai. Hi phungthluk bia chung i kan relmi te hi phungthluk bia dal he ruk caang khatnak i kan hmuhmi cu minung nih khua cu an khaan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak bia ngeitu cu Pathian a si tiah a ti. Hi tuzaan lei Pathian sin lunglawmhnak kan chim lio caan zongah kan vun hi lunglawmhnak kan chim khawhnak a ruang zong kan zoh ṭhan a si si ahcun minung khuakhannak tlam a tlintertu Pathian a si ruangah khan Pathian sin i lunglawmhnak kan hun chimmi kha a si. Hi tlingtling zong hi US ram i um lio ah hi kan bantukin zeitik in dah Pathian nih tikcu le caan ṭha a ka serpiak lai i nu le pa le chungkhur khar Khrihfabu sin te zong khua le ram te zong ka phanh ṭhan khawh lai ti kha saduh a rak thahmi khua a rak khanmi a si. Hi biaknak lei i nu le pa a simi hna nih vawleicung i biaknak lei minthang a simi hna nih an chim tawnmi cu caan tampi Pathian dawtnak a hngal lomi hna nih cun thil ti khawhnak pakhatkhat an tuah khawhmi thil pakhatkhat um tiah a um tikah thil ti khawhnak pakhatkhat an ngeih tikah hin Pathian thangṭhat lo minung tu an thangṭhat tawn ee tiah an ti tawn. Hi sinain Khrihfa an thangṭhat tawn tiah an ti tawn. Cucu zumtu hna nih kan nunnak ah hin a si awk a rak si ko. Hi kan nunnak ah thil ti khawhnak kan ngeihmi a um ruangah maw asiloah hlawhtlinnak tlamtlinnak kan hmuh tikah kannih nih kan thangṭhat dingmi cu minung kha an si bal lo i kan biakmi Pathian kha thangṭhat lengmang ding a si i tuzaan lei caan zong Pathian kan thangṭhatnak hi cu bantukin kan cung i thil ṭha a tuahmi minung khuakhan lairelnak tlam a tlintertu Pathian kan thangṭhatmi kha a si. I voi tampi minung le minung sunparnak kan i pek. An chim tawnmi cu zunpi zunte an um an kal khawh hmanh ah Bawipa an thangṭhat khawh i rawl an ei ti an din khawhmi ruang zongah Bawipa an thangṭhat. Zan i mitkuh cim te mitkuh thaw te an ih khawhmi ruang zong Bawipa an thangṭhat ti kha cucu an chim tawnmi a si. Cu bantukin thil liannganpi kan hmuh kan tinco caan zong siseh, thil hmete kong zongah Bawipa a thangṭhat khomi zumtu si ding le Bawipa thangṭhat nun a ngei kho dingmi zumtu si ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi zong a si. Tuzan lei caan ah chunmang zong i kan manh khawh lomi, saduh zong kan thah khawh lomi thil hi bantuk in Bawipa nih a thar in chungkhar nunnak zong tlam a hun tlunter ṭhanmi le caan ṭha caan rem a hun ser ṭhanmi ruangah Bawipa hi lunglawmhnak thangṭhatnak pek aa tlak hrimhrim ti zong kha vun langhter ka duh i cucu zumtu hna Pathian sin i kan pekchanh dingmi kan raithawinak Pathian zong nih tuah hna seh ti a kan duh i a kan halmi tuahsernak zong a si ti kha langhter ka duhmi a si. Hi Hebru dal 13 caang 15nak hi nikum i Khrihfabu tlang kan i tarmi chung i aa hun i tlaimi kha si. Hi Hebru dal 13 caang 15nak te hi a tlangpi kan zoh Hebru dal 13 hi a tlangpi kan zoh si cun Pathian lungtonnak ti kha si. Hi caang 15nak hi kan hmuhmi ahcun cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko usih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak a si a ti. Hi caan tampi Pathian nih kan cung i thil ṭha a tuahmi tampi a um. Kan lung cun tampi kan i lawm men ko lai. Thlacamnak zong in kan chim men ko lai. Asinain hmur le kaa hrimhrim in zapi theih i Pathian thangṭhat ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti zong hi fiang tein Hebru cakuat chungah kan hmuh. Hi kan i lawm tiah kan lung chung i vaa lawmhnak tiang lawng hin a za hrimhrim lo lawmhnak hi. Hi kan hmurka hrimhrim in Pathian thangṭhat ding kha cu Hebru cakuat ṭialtu nih fiang tein a kan cawnpiak i cucu Pathian cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si tiah a ti. Hi thangṭhatnak Pathian sin i lunglawmhnak chim kan timi hi kanmah lawng zong i chim hi caan tampi a tlamtlin lo caan kha a um tawn. Cun lung chung i lawmh tiang lawng zong i tlam a tlin lo caan kha a um tawn i thlacamnak i lunglawmhnak chim tiang lawng zong a za lo i hmur le kaa hrimhrim in mi zapi sin i lunglawmhnak rak chim zong hi a herh ve ko ti kha Hebru cakuat ṭialtu nih fiang tein a kan cawnpiak i cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan i Pathian sinah thangṭhatnak kan tuahmi kha a si. Cucu Pathian sin i kan pekchanhnak kha a si ti kha Hebru cakuat ṭialtu nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Ka pa cungah kan lawm tuk. Tucaan ahcun tuzan lei i Pathian thangṭhatnak dawtnak zanriah timhtuahmi caah khan Pastor Bawi Iang nih thla kan campiak lai i ni tikah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Ṭial Duh thluachuah peknak in Pathian biakpumhnak kan rak tuah hna lai. Bawipa Pathian, cu lawng si loin tukum a hram a lai dong tiang nangmah na kan umpi, na kan zohkhenh caah kan i lawm. Bawipa Pathian, chungkhar hna nih lunglawmhnak hmuitla an langhtermi timi rawl hna kan ei dih tikah kan pumsa ca ngandamnak si i kan thlarau ca thazaang ṭhawnnak, fimnak kan petu timi rawl si khawh nakhnga kan ei dih lai ni zongah thluachuahnak kan pe. Bawipa Pathian, cu lawng si hi innchungkhar pa nih Bawipa lunglawmhnak raithawinak an tuahmi hi pumpak pakhat cio cungah kan lawmhpi ve hna i Bawipa Pathian cu lawng si nangmah nih hmaika lunglawmhnak rimhmui raithawinak bantukin run cohlan law hi innchungkhar pa an tuahmi hi Bawipa Pathian a lamkip in thluachuah vanluhnak in run ṭhumh hram ko tiah kan caan kan nunnak kan ti lo ding kan thiang tein Khamhtu Jesuh Khrih min thazaang in biak Bawipa kan Pathian. Amen. Lamhlatpi in a kan tlawngmi kan fapa Tlingtling le a chungkhar an nun dak ah siseh, dawtmi chungkhar hna he lawmhnak bia a chimmi thawngṭha a hrawmmi kannih kan dihlak cungah hin Pathian kan Pa kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih ve zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruai hnangam daihnak lawmhnak cu atu a zungzal dong na hmun caan ko seh. Amah nga thau bak sun poi lo. Nga thau cu tam. Ya, hi pali cu lawng te khu he. Rau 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 he. Pali siseh hi cu. Dot ku he a ready bak ko he. Ka lei kha ka nu chungril nan duh ka so. Siah midang zong tonak um ko. Pakhat a lawng ri hi. Kal ko thira ko um ri an. Takam cu inn ah kai fong te. Nuvak pa hi kan ngai tuk ko. Nuvak nuvak pa sin hei hmuh awk ah khan kha kan unau te nih kan mang ṭhutnak khi si. Ami hna hi cu a lung lo tuk cang hi. Bia tampi chim awk zong thei ti lo. Cu bia cu bia cu si ko. Peter chim ve. Chim ve. Ngai tuk kan mang kan hmu kho ti lo. Na thawngpang he a theih kan thei kho ṭung lo i tin kan in ngaih ning hi ti awk ṭha lo. Zei thlacamnak dah um ti tlingtling ko la ka ti. Thaizing na tlung la maw zeitin motor um la maw? Thei hlah thei hlah hi thei awk hlah lo. Simon, apa ta? Ai boy boy le kan a tar la.